angkang arlo kedo kadokave arat aphan kejun alang mesen pen kapelongji pura Jal Jeevan Mission pu a-scheme dak Assam along ta implement lo, Karbi Anglong arlo ta implement lo. Lasi laso a-scheme ka-implement pen ajok ket non kethek thulong lahelo je Indian Constitution Fifth Schedule along kedo administration abangsi non abangke Sixth Schedule ajo, inglong ajo seven Karbi Anglong, Dima Hasao ason Sixth Schedule area abangke alangtum mane kopulo ma puji jakong horang pen pokpi pen nangbersi laso administration abang Karbi Anglong along kevanji pu alangtum kabor-i. Lasi laso kabor-i pu neli kipu-i athe lahelo Indian Constitution along neli mo pen ta pulo lahelo India kachari aron alo Indian Constitution lahelo. Laso Indian Constitution ateng pen pulote Article 243, Article 243 along kipu ke lahelo 243M along, part not to apply to certain areas. Nothing in this part shall apply to the scheduled areas referred to in clause 1 and the tribal areas referred to in clause 2 of Article 244. Lasi Article 244 along te pilo kipu, ilitum lang-ik sinang. Article 244 along kipu lahelo administration of scheduled areas and tribal areas. The provisions of the Fifth Schedule shall apply to the administration and scheduled tribes in any state other than the state of Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram. Lasi Fifth Schedule administration ke all over India ta laso administration apply un. Sita other than pu alam dolo Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram. Lahai a-state along abangke Fifth Schedule apply un. Laso alamsi kipulo. Lapen 2 along do thula helo, the provisions of the Sixth Schedule shall apply to the administration of the tribal areas in the state of Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram. Lasi Sixth Schedule labangsi ladak abangke Assam, Meghalaya, Tripura lapen Mizoram along ke Sixth Schedule administration si Sixth Schedule area abangke ladak ke pedo nangpo. Sita non ketheklong abang pilo ma, Assam government atum laso Jal Jeevan Mission Water User Committee pu atum pen MOU isi pathiklo. MOU alo abang ta neli nangpaklang-ikpo. Lahelo. Lahelo. MOU. Memorandum of Understanding. State government ahin pen kaselam Memorandum of Understanding lo. Laso ateng lo pulote PHE department lapen Water User Committee atum angbong laso MOU abang sign po. Ladak ke Gram Panchayat atum ta chedon nangpo. Ladak ke block officer ta chedon nangpo, dak ke PHE department a-officer atum ta chedon nangpo, lapen Water User Committee atum chedonsi, laso signature endetsi, laso alo abang state government along dam. Lalo pulote lake Fifth Schedule ahormu. Gram Panchayat ba Panchayati Raj pulote lake Fifth Schedule ahormu. Lasi Fifth Schedule ahormu, Sixth Schedule ajo kevan abangke lake isi nangkatengkheng constitutionally si Karbi Anglong, Dima Hasao pu ajo ason abangke Sixth Schedule area along abangke Assam government pen nangkatengkheng pusi neli kamatha. Lasi laso kamatha abang chokche, lasi neli pu abangke lahelo je laso Indian Constitution, laso alut aputhak ari chibi pamesi election haidet aphi abang alangtum seme kedeng, netum Hongbidhan aron atengsi kam klemji, Hongbidhan aron ateng pen netum akaprek jat ta klemkle, laso aseme alangtum dengnang. Lasi laso aseme kedeng ateng lo pulote, non abangke Fifth Schedule administration si Sixth Schedule along jakong horang pen ladak pokpi pensi ladak nangkipi nangkatengkheng apot, labang Bharat kachari aron alo karkan lo, laso karkan ajoine lasi, laso moral responsibility abang chedengsi Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma akehai abangke prapjin pen alangli Chief Minister anghoi che-o nangji pusi neli demand lo. Lapen Karbi Anglong arlo water supply scheme along kedo-an laso MOU kodak dak ma kele, laso MOU ke sign sedetji aphan Karbi Anglong ingplang arat aphan. Karbi নৱবৰ্ষৰ শুভেচ্ছা সকলো জাতি, জনগোষ্ঠী, সকলো ধৰ্ম লোকলৈ জ্ঞাপন কৰিলোঁ। আজিৰ বিষয়টো হ'ল ভাৰত চৰকাৰে জল জীৱন মিছনৰ জৰিয়তে সমগ্ৰ ভাৰতবৰ্ষৰ যিখিনি বাসিন্দা আছে, সকলোকে মানে খোৱা পানীৰ ব্যৱস্থা কৰিবৰ কাৰণে সমগ্ৰ দেশতে জল জীৱন মিছন নামৰ আঁচনিৰে, আঁচনি ইণ্ট্ৰডিউচ কৰিছে। সেই উপলক্ষে অসমতো জল জীৱন মিছনৰ ইয়াত শুভাৰম্ভ হৈছে আৰু জল জীৱন মিছনৰ কিছু কিছু আঁচনিবিলাক ইতিমধ্যে সম্পূৰ্ণ হৈ উঠিছে। কিন্তু আচৰিত কথা এইটোৱে যে এই জল জীৱন মিছনৰ মানে এক্সিকিউশ্যনৰ নামত এতিয়া অসম চৰকাৰে যিটো নীতি অৱলম্বন কৰিছে, সেয়াহে দুৰ্ভাগ্যজনক। দুৰ্ভাগ্যজনক বুলি এই কথাৰ কাৰণে কৈছোঁ যে ভাৰতীয় সংবিধানৰ যিটো ফিফ্থ শ্বিডিউল আছে, পঞ্চম যিটো শ্বিডিউল আছে, সেই পঞ্চম শ্বিডিউলৰ অনুযায়ী গ্ৰাম পঞ্চায়তৰ যিটো এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন, সেই এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন ভাৰতীয় সংবিধানৰ মতে কোনো কাৰণতে ছিক্স শ্বিডিউল এলেকাত মানে হেৰি ইয়াক ইমপ্লিমেণ্ট কৰিব নোৱাৰে বা ইয়াত হেৰি কৰা আছে। এই কথাটো মই এইকাৰণে কৈছোঁ যে আৰ্টিকল 244, ভাৰতীয় সংবিধানৰ আৰ্টিকল 243, এইখন হৈছে ভাৰতীয় সংবিধান। এই সংবিধানৰ অনুযায়ী এতিয়া সংবিধানত কথাটো উল্লেখ আছে যে আৰ্টিকল 243 এমত এইটো আছে যে part not to apply to certain areas. Nothing in this part shall apply to the scheduled areas referred to in clause 1 and the tribal areas referred to in clause 2 of Article 244. এতিয়া আৰ্টিকল 244 নো কি? আৰ্টিকল 244টো এইটোৱে আছে যে administration of the fifth schedule shall apply to the administration and control of the scheduled areas and scheduled tribes in any state other than the state of Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram. আৰু টুত আছে, the provisions of the sixth schedule shall apply to the administration of the tribal areas in the state of Assam, Meghalaya and Mizoram. এই বুলি আছে। কিন্তু আচৰিত ধৰণে অসম চৰকাৰে এই জল জীৱন মিছনৰ ইমপ্লিমেণ্টেশ্যনৰ নামত এখন memorandum of understanding, বুজাবুজিৰ চুক্তি এখন, 17 পৃষ্ঠা জোৰা অসম চৰকাৰে এটা বুজাবুজি চুক্তি তেওঁলোকে ইতিমধ্যে কৰি উলিয়াইছে, সাজু কৰি উলিয়াইছে, য'ত ইয়াত ক্লিয়াৰলি লিখা আছে যে এইটো গ্ৰাম পঞ্চায়তী ৰাজ, পঞ্চায়তী ৰাজ, ৰাজৰ কথা ইয়াত হেৰি কৰা হৈছে। গতিকে কাৰ্বি আংলং আৰু NC hills, এই ছিক্স শ্বিডিউল এৰিয়াত তেওঁলোকে পঞ্চম সূচীৰ, পঞ্চম অনুযায়ী হেৰি কি বুলি কয়, ফিফ্থ শ্বিডিউলৰ যিটো এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন, ফিফ্থ শ্বিডিউলৰ এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন ছিক্স শ্বিডিউলত তেওঁলোকে এপ্লাই কৰাৰ জঘন্য এটা আক্ৰমণ, জঘন্য এটা সাংবিধানিক আক্ৰমণ তেওঁলোকে চলাইছে। এই আক্ৰমণ বুলি এই কথাৰ কাৰণে কৈছোঁ যে সংবিধান যিখন আছে, সংবিধানৰ মতে চৰকাৰ চলি আছে। যিখন সংবিধানৰ ওপৰত হাত থৈ ইলেকশ্যন হৈ যোৱাৰ পিছত যিসকল প্ৰতিনিধি ইয়াৰ পৰা মানে ৰাইজে প্ৰতিনিধি হিচাপে পঠিয়ায়, তেওঁলোকে এই সংবিধানৰ হাত ৰাখি পেলাই শপত খায় যে আমি সংবিধানৰ অনুযায়ী কাম কৰিম। কিন্তু অসম চৰকাৰে দেখা গৈছে যে এই সংবিধানক অৱমাননা কৰিছে, সংবিধান অৱমাননা কৰিছে আৰু সংবিধান উলংঘন কৰি পেলাই এতিয়া এটা আক্ৰমণ, তীব্ৰ আক্ৰমণ, ভয়ানক আক্ৰমণ, সাংবিধানিক আক্ৰমণ তেওঁলোকে ছিক্স শ্বিডিউলৰ ওপৰত কৰিছে। গতিকে মই আহ্বান জনাব বিচাৰিছোঁ যে সমগ্ৰ কাৰ্বি আংলঙত ইমপ্লিমেণ্ট হৈ থকা যিটো জল জীৱন মিছনৰ আঁচনি, যিসমূহ অঞ্চলত জল জীৱন আঁচনি চলি আছে, water supply scheme চলি আছে, pipe water scheme, pipe water supply scheme য'ত য'ত চলি আছে, তাত si ladak nangpi nangketengkheng apot labang Bharat kachari aron alo karkan lo, laso karkan ajoine lasi laso moral responsibility abang chedengsi Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma akehai abangke prapjin pen alangli Chief Minister anghoi che-o nangji pusi neli demand lo. Lapen Karbi Anglong arlo water supply scheme along kedo-an laso MOU kodak dak ma kele, laso MOU ke sign sedetji aphan Karbi Anglong ingplang arat aphan. সংবিধান তেওঁলোকে হাত ৰাখি, সংবিধানৰ হাত ৰাখি তেওঁলোকে শপত খাইছে, সেই সংবিধানক উলংঘন কৰিছে। তে মোৰ মতে অসম, মই আহ্বান জনাব বিচাৰিছোঁ, এইটো নৈতিক মানে দায়িত্ব স্বীকাৰ কৰি পেলাই অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে অতি সোনকালে মানে পদত্যাগ কৰা উচিত, মই ভাবোঁ। যিহেতু নেকি তেওঁ সংবিধানৰ ওপৰত আস্থা নাৰাখি পেলাই সংবিধানৰ বিৰুদ্ধে কাম কৰিছে, গতিকে সেই সংবিধান উলংঘন হৈছে আৰু সেইকাৰণে অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই মানে কোনো দেৰি নকৰাকে অনতি পলমে তেওঁ দায়িত্ব স্বীকাৰ কৰি পেলাই মানে মুখ্যমন্ত্ৰী পদৰ পৰা পদত্যাগ কৰিব লাগে, এইটো মোৰ দাবী। 1995 চনত ভাৰতীয় সংবিধান যিখন আছে, ষষ্ঠ অনুসূচী, মানে ছিক্স শ্বিডিউল যিখন আছে, এই ভাৰতীয় সংবিধানৰ ছিক্স শ্বিডিউলত পেৰাগ্ৰাফ 3ত এমেণ্ডমেণ্ট অনা হৈছে। সেই এমেণ্ডমেণ্ট অনাৰ জৰিয়তে গোটেই এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনটো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে ইয়াত সেই এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনটো চলাব লাগে। আৰু সেইকাৰণে ৰাজ্য চৰকাৰলৈ মানে কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰে প্ৰেৰণ কৰা যিবিলাক গাইডলাইন, সেই গাইডলাইনবিলাক, নৰ্মছবিলাক সাঙুৰি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক এই গোটেই কথাবিলাক জনাব লাগে। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে নিজাববীয়াকৈ ইয়াত ৰুলছ ফ্ৰেম কৰিব আৰু এই জল জীৱন মিছনৰ যিটো আঁচনি, এই আঁচনি কেনেধৰণে ৰূপায়ণ কৰিব, সেইটো কাউন্সিলৰ ওপৰত এৰি দিব লাগিছিল। কিন্তু আজি সেইটো নকৰি পেলাই তেওঁলোকে, ৰাজ্য চৰকাৰে মানে সংবিধান উলংঘন কৰি পেলাই তেওঁলোকে এই কামটো ইয়াত সম্পাদন কৰিবলৈ অপচেষ্টা কৰিছে। এই আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং বা MOU তেওঁলোকে বুজাবুজি চুক্তি তেওঁলোকে কৰি উলিয়াইছে। সেই অনুপাতে ইয়াতে লিখা আছে, ইয়াতে কোন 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 মানুহ ইয়াত এই চুক্তিখনত স্বাক্ষৰ কৰিব। এই স্বাক্ষৰ কৰা হেৰিত আছে প্ৰেচিডেণ্ট গ্ৰাম পঞ্চায়ত, ছেক্ৰেটাৰী গ্ৰাম পঞ্চায়ত, ব্লক অফিচাৰ আৰু জিলাখনৰ নাম, তাৰপিছতে ৱাটাৰ ইউজাৰ কমিটিৰ প্ৰেচিডেণ্ট, ছেক্ৰেটাৰী, এনেধৰণে দিছে। গতিকে ইয়াতে গ্ৰাম পঞ্চায়তৰ কোনো কথা আহিব নালাগে, কিন্তু গ্ৰাম পঞ্চায়তৰ কথা আহি গ'ল। গতিকে এইটো এটা ফিফ্থ শ্বিডিউলৰ যিটো বস্তু, যিটো অনুশাসন, ফিফ্থ শ্বিডিউলৰ যিটো এপ্লিকেশ্যন, সেইটো ছিক্স শ্বিডিউলত তেওঁলোকে এপ্লাই কৰিব বিচৰাটো এটা ভয়ানক এটা আক্ৰমণ, সাংবিধানিক আক্ৰমণ। গতিকে এই সাংবিধানিক আক্ৰমণক প্ৰতিহত কৰিবৰ কাৰণে মই সমগ্ৰ ছিক্স শ্বিডিউল এৰিয়াৰ যিখিনি বাসিন্দা আছে, কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাওৰ যিমান জাতি জনগোষ্ঠীৰ মানুহ আছে, সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ মানুহক মই এইটো আহ্বান জনাব বিচাৰিছোঁ যে এই ছিক্স শ্বিডিউলৰ ওপৰত কৰা যিটো সাংবিধানিক যিটো আক্ৰমণ, এই আক্ৰমণ প্ৰতিৰোধ কৰিব লাগে। আৰু সেইকাৰণে সকলো ৱাটাৰ ইউজাৰ কমিটিৰ যিসকল প্ৰেচিডেণ্ট, ছেক্ৰেটাৰী আছে, তেওঁলোকক এই চুক্তি স্বাক্ষৰ কৰাৰ পৰা বিৰত থাকিবৰ কাৰণে মই বিনম্ৰ অনুৰোধ জনাইছোঁ। এইখিনি হ'ল মূল কথা।